Witam wszystkich bardzo serdecznie już w 20 odcinku z Metro Last Light. No i w tym odcinku kontynuujemy sobie naszą przygodę. Ostatnio udało nam się skończyć ten rozdział z Pawłem. Dosyć opornie on mi szedł, no ale cóż, no mam nadzieję, że kolejne już będą troszeczkę płynniej. No to dobra, rozpoczynamy sobie. Грай так, аутозапись. Вечно так получается. Все вроде нормально. Задание закончил, идешь домой. Но стоит только отзвониться на базу, сразу припашут. Хоть вообще рацию выбрасывать. Ну да ладно, в этот раз хоть задача интересная. Остановить захваченный красными ганзейский поезд. Давно, как говорится, не брал я в руки шашек, особенно тротиловых. Окей. Так же добра. Едемы. Zobaczymy, co tutaj będziemy mieli za... za przygody. Mam nadzieję, że tylko nie będziemy mieli przygód z mutantami. No tak, możemy mieć przygody. Tak, strzelać się z bandytami to ja mogę. Ullman, przyjem! Sekretny agent Ullman na prowadzie. Smatry, doszudzisz się. Цель на подходе, готовься. Вас понял. Кстати. Слушаю. Ты же тоннель там не завалишь? Что вы, как можно? Ладно, смотри там. Конец связи. Окей. Что-то какие-то чупай. А вот и ты. No nie powiem. No вот, gotowa. To się nazywa zatrzymanie pociągu z hukiem. Nic nie widzę. W którą stronę ja się w ogóle mam poruszać? Chyba tam. Tak. Mamy tak, strzelba i karabin. I nic na cicho. Dobrze, bardzo chętnie się postrzelał. O! Длинная история. Мы преследовали этот поезд. Ну, в общем, ты его уже догнал, так что можешь рассказать. Кстати, кто это мы? Мы с Артемом. Он, кстати, с той стороны завала. Артем? А он какого хрена тут делает? Опять метро спасает. Позже объясню. Пойдем. Куда? Полис, у меня много новостей для Мельника. И, к сожалению, им он не обрадуется. А как же Артем? Ведь Артём и оказался по ту сторону завала, но я уверен, что до полиса он доберется. Там и встретимся. Идем. Интересное кино. Ну хоть вкратце расскажи. Ну, если вкратце. Красные похитили в D6 биологическое оружие и решили захватить все метро. Да, захватывающий сюжет, ничего не скажешь. Давай, włączaj tą latarkę. Coś tutaj możemy zrobić. А. Tylko kilka naboi. Установить питание, иначе эти ворота не откроются. Так а чего они? Есть у них такой генерал Корбут. И он сейчас полностью контролирует Москвина. А, вот оно что, Корбут. В своем репертуаре выступает. Нехорошее здесь место. Держись поближе ко мне. И делай, что я говорю. Начинается. Этот путь приведет нас на полянку. Оттуда до полиса рукой подать. Правда, по дороге может случиться все, что угодно. Здесь люди видят всякое. Кто-то прошлое, кто-то будущее. Прекрасно. Изумительно. Галлюцинации. Ученые в полисе считают именно так. Галлюцинации. Я же думаю, что все это неспроста. Полянка показывает людям то, что им должно увидеть. Пойдем, выясним, что она покажет нам. Ну, właśnie, jestem też ciekawy.
Оу, дейм. Dobra, idziemy stąd. Oho, pajączki. Эти кости лежат здесь еще с войны. Тоннель завалило с обеих сторон, и поезд оказался отрезан от внешнего мира. Ну, окей. Они даже не узнали о войне, дали помощь, думали, что их обязательно спасут. Это место наполнено отчаянием. Ощущаешь притаившееся здесь зло? Дьявол всегда там, где страдания. No cóż, jak jest coś związane z Hanem, to zawsze jakieś wizje i tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu nierozłączne. Cóż, trzymanie strzelby w jednej ręce chyba nie jest zbyt dobrym pomysłem. No ale co, ja tam się znam. Wow. Han? Gdzie jest Han? Han, ty gdzie? No nie wierzę. Wow. Nie, no nieźle. Ja bym miał już pełną zbroję. No to jest ciekawe, naprawdę. Wow. Pokazuje nam ten cały wypadek. O. No jak? Porządek? Da. Кажется, да. Пойдем. Тут не стоит задерживаться. О. В ogóle, skąd on, skąd taki, skoro ten tunel był odcięty od metra, to skąd on ma... Что такое? Skąd on ma... Это аномалия. Не шевелись. Skąd on ma набой до стрельбы? Aha, właśnie. Już chyba w 2033 z tymi anomaliami się spotkaliśmy. Окей. Можем идти. Вот это да! Будет о чем рассказать на базе. Учекла собой эта аномалия. Добра, подладуемся. В ogóle nawet tutaj мало гадам, бо nawet... Cały czas jakieś dialogi są i tak dalej. Nawet nie mam gdzie się wcisnąć z moimi wypowiedziami głupimi. No i wojnisie. Tak, точно здесь. Нам сюда. No, конечно, нам туда. No, куда же еще? Dobra. Zjeżdżanie przodem. Aha, mutanty, no ale nie jesteśmy sami, także pół biedy to jest dla mnie, naprawdę. Zjeżdżanie przodem w takiej rurze, to nie jest dobry pomysł, bo sobie można zęby wybić. Ja nie wiem. Naprawdę ktoś by musiał być lekko głupi, żeby zjechać przodem.
Знаешь, Хан, я тут вещь одну заметил. Что заметил? Ну, стоит нам куда-то залезть, начинает твориться всякая чушь. Ну, właśnie, о том уж mówiłem wcześniej. O, główka. O, i rączka. O, i jakiś ziomek. Твою мать! Спокойно. Вот это да. Чуть не обделался, думал достанет. Тихо, тихо. Что? Тише, слушай. Pajączki uciekają. A to znaczy, że coś tam musi być groźniejszego od tych pajączków. Shit. Nie no, serio, to tyle szczurów, to chyba nikt nigdy w życiu tyle nie widział. Zapalniczka coś da? Da. Хорошо. Думай, Хан, думай. А что если... Нужно включить свет! Ты правда думаешь, что все эти крысы просто уберутся, стоит только включить свет? Нет, но я знаю, что провода под напряжением привлекают электроаномалии. А у нас тут как раз одна имеется поблизости. У нас тут много чего имеется, кроме выхода. Зачем нам аномалия? Электроаномалии реагируют на движение. И что с того? Понял! На движение! А ты молоток! Скорее! По дороге я видел аварийные батареи, их нужно зарядить. Окей. Где ж ты видел эти батареи? Тут, так? Ой, сейвик. Мам надеюсь, что тут не будет слишком пригод с какими-то мутантами. Чи с чем-то... А, угу. Так. Po prostu genialnie. Wow, ale się przestraszyłem. Szlak. Chyba aż nawet mój pies szczeknął, tak się przestraszyłem. No fajnie. Jeszcze jeden tutaj. Właśnie tego nam brakowało. Tego nam brakowało w naszej przygodzie. Tego nam brakowało. Dobra, idziemy. Aha, jeszcze ci mało, tak? Ty frajerze, no. Każe mi tu łazić gdzieś po jakichś chynchach. Dobra, pompujemy. I otwieramy. Okej. Pompuj, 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 pompuj. Pompuj, pompuj, prąd. Cóż, dobrze, że tutaj nawet niezła jest obsługa dźwięku. Nawet niezła obsługa dźwięku, przez co dokładnie słyszałem, gdzie... Gdzie on jest, ten mutant? No, już? O, idzie.
Окей. Не двигайся. Ни в коем случае. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Что-то нет твоей аномалии. Тише. Знаешь, Хан, все-таки надеяться на аномалии не надо. Мы лучше их всех застрелим. Тихо! Она уже здесь. No, FPS-y mi spadają. 29 FPS-ów. Wow. Ale ono to wyczyściło. Damn. Jestem tak samo zdziwiony jak Ullman. W ogóle, czemu tu jest tak ciemno? To też w sumie racja. Kurde, czemu tu jest tak ciemno? Tak jakoś ciemniej niż normalnie. O, chyba jakaś skrytka tych stalkerów. Gdzieś tu. O, sejwik. My почти na polance. Так что, пора открывать шампанское? Как сказать? Обычно это пустая станция. Ни зверя, ни человека. Так уже пустая. Ох, что-то слабо верится. Że teraz akurat nie będzie pusta. To tak tyle mi się wydaje. Aha, albo jeszcze lepiej. Что-то не так. Do Hana to po prostu są przywiązane wszystkie zjawiska paranormalne, po prostu totalnie. To jest nieodłączna część jego. Co to za czajnik? Okej, idziemy dalej. W ogóle ciekawe, dlaczego ta stacja jest pusta. Aha, już mam jakieś zwidy. Generalnie to wspaniale. No, вот, a ty говорил pustaja. Pustaja, no nie prostaja. Pójdziemy. Делай как я и главное, не говори с ними. Со мной можно, с ними нет. Как скажешь. Все погибли. Все. Окей. Равнодушен. Ну мы с тобой живы? Живы. Еще скажи, что не рад. Рад. Но. Ну вот. Czemu ty, ziomek, musisz chodzić przez takie stacje, gdzie nawet mutanty nie zaglądają do nich? I co teraz? Ja mam pójść? No to idzie. O! Dopiero teraz się cutscenka odpaliła. Oni myślą, że żywy. Это просто аномалия. Ничего они не думают, Хан. Галлюцинация. Ну что, мужики, давайте выпьем. За то, что живы. Пей теперь. Ты же говорил, не разговаривать даже. А теперь говорю, пей. А что, нет повода не выпить. За жизнь. Хорошо пошла. Да, слышь, Хан, неплохой ты парень. Только молчаливый какой-то. Все с книжками своими сидишь. Тебя даже выпить уговорить целое дело. Будь проще, народ тебе потянется. А то так и скиснешь в одиночку.
Насочи! Костя, сходи, ребят! Иду! Ян, готовься! Сейчас будет жарко! Okej, okay. Mamy jakiś w ogóle wymyślny karabinek. Dlaczego wy w ogóle strzelacie? No zbyt szybko to się nie przeładowuje. Dobra, ładuj to, ładuj to. Ładuj, ładuj, szybko, szybko, nie mamy czasu. Mam nadzieję, że moi ziomkowie nie mogą umrzeć. Okej. Amunicji nie ma za dużo. Jest tu jakaś skrzynka z box jakiejś z amunicją czy coś takiego? A chyba jednak nie. Okej. No ziomek, otwieraj drzwi. Co tam? Gdzie wszyscy? Обошли нас. На станции бойня. Женщин и детей через боковые вроде вывели. Но южный вход точно не удержит. Надо что-то делать. Хан, Кузьмич, давайте в ружейку. Будем рубать южный проход. Костик, остаешься со мной. Понял. Ясно. Czyli, że Han tutaj tak jakby w tych wydarzeniach on zna tych ludzi. Gdzie bystrzej? Dobra, to chodź, ziomek. No gdzie ty idziesz? Dalej będziemy się strzelać. Aha, nie, z nim mam iść. Dobra. Han, czego czekasz? Pójdziemy! Cóż, pewnie przez to, że pójdziemy z nimi, to przeżyjemy. Tak obstawiam. Pomagajcie! Pomagajcie! Wow. Ziomek nam życie uratował. Ale może amunicję byś miał. A, jeszcze mamy kałacha. Ja bym jeszcze to podniósł. Co to jest w ogóle? Aha, to też jest strzelba. Ale się przestraszyłem. Znowu. O, mamy te takie strzałki śmieszne. W ogóle niezła rzeźnia tutaj się podziała. Naprawdę, którą stronę mam w ogóle iść? Aha, w dobrą stronę idę. Wow. Halo, gaś ten dziennik, ziomek. Najgorsze jest to, że brak amunicji. Co mi się nie podoba zbytnio. No ale cóż, dobra, idziemy. Może tu coś, o, jakieś bomby. Tych bomb i tak pewnie nie użyję. Bo nie lubię tych bomb używać. Co to jest? Jakiś ładunek wybuchowy? Dobra, kolejny. Okej. Kurde, amunicja, no ploks, no. O, mamy troszeczkę amunicji, ale dwa pociski, no to nie jest zbytnio jakaś
liczba zawrotna, czy coś w tym stylu. O, mamy trochę więcej tych śmiesznych strzałek. Trochę amunicji do strzelby. Okej. Dobra, już nie mamy zbytnio amunicji. O, masz apteczkę. Apteczka zawsze na propsie. Ale fikołka walną. Wow, wow. Przeładowywuj. Wow. Dawaj, pakuj tą apteczkę. Jeszcze jedną. Cóż, mam nadzieję, że te nosalisy wiecznie nie przychodzą. To chyba są nosalisy. Ja się naprawdę nie znam na tych mutantach. Tak totalnie. Kurde, ale ten kałak im nic nie robi, totalnie. O nie. Nie wiem, co ja mam zrobić. Tu gdzieś mam iść. Nie, no nie mogę tu iść. No to pozdro. Jednym słowem pozdro, bo ja nie mam co tutaj zrobić. Nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. Może z tej strony? Nie, z tej strony nie. Danger, danger. Zapewne mam ten tunel wysadzić. To jak ja mam to wykonać? Żebym ja to wiedział, co mam tutaj zrobić. Nie, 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 nie. Podłóż ładunki i zniszcz zepsutą bramę. Oho. No ale jak ja mam to tutaj podłożyć? No halo. No niby podniosłem ten cały ładunek, tylko jak ja mam go zniszczyć? Jak ja mam tą bramę zniszczyć? Halo, no dawaj. Jakieś E czy coś. Czy mogę to jakoś wybrać? Ten ładunek z... Kurde, jeszcze mi się nakładka do Steama włączyła, brawo. Nie, nie, no nie mogę, nie wiem, jak ja mam to zrobić. No halo, no co ja mam to zrobić? Zaraz się padnę. No i padnąłem sobie. Pokazuję, aha, że teraz, że tutaj, tak? Ładuj tą apteczkę. Tutaj? A tutaj. Takie coś. Takie bucionki. Dobra, teraz czaję. Ktoś nas uratuje?
sami siebie uratowaliśmy, poświęcając życie tamtych. Aha. Takie coś. Вот как оно бывает, Ульман. Не знаю, почему Полянка решила показать это и тебе тоже. Надеюсь, ты никогда не встанешь перед таким выбором, как я тогда. Я был слишком молод. Пойдем, Хан. Нечего тут засиживаться. Ты прав. Okej, czyżby to już był koniec? Tak, koniec. Wow, nawet się udało zmieścić w jednym odcinku. Jeszcze tylko został jeden rozdział, czyli Anną będziemy grać. Ciekawe, co tam za przygody będziemy przeżywać, że tak powiem. Czyli w ogóle najdłuższym rozdziałem jak najbardziej, najdłuższym rozdziałem jak na razie był ten z Pawłem. W sumie przez to, że jestem baranem, tak praktycznie. No ale dobra. Skończyliśmy ten rozdział. W następnym odcinku zajmiemy się Anną. Także dobra, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym. Cześć!